bedierfteg ech och sinn, Kennt dach jidder Bedierftegen zu Wohlstand. Duerch deng Menschgiewegkeet waren da déi Reich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schéck mir d'Kraaft, déi schwéier Laascht ze droen, a befëlg mech, dës héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stürm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfëllt an déi héchst Spëtz sech zum Näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf an denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt.